Welcome students. Today we are solving the very first chapters, the very first exercise. Okay. Our chapter 1 is number system. ঠিক আছে number system or যোনটো exercise আছে সেই exercise টো আমি আজি solve কৰিম ঠিক আছে এইটো ভিডিঅ'ত মই exercise 1.1 আৰু 1.2 টো solve কৰিম এটা এটাকৈ গোটেইখিনি question কৰি যাম ঠিক আছে তোমালোকে পাৰিলে note down কৰি যাবা okay so we are going to start very soon so get your copies and all ready ঠিক আছে so the very first question that we are asked in exercise 1.1 exercise 1.1 we are doing and exercise 1.1 this is we are doing number system আমি কৰি আছো number systems আমি কৰি আছো ঠিক আছে number systems এইটো first exercise number systems এইটো first exercise আমি কৰিবলৈ try কৰি আছো এতিয়া ঠিক আছে আমাক কি সোধা হৈছে what we are asked is 0 a rational number আমাক কি সোধা হৈছে 0 rational number হয়নে নাই হয়নে 0 যদি rational number হয় rational number কোনবোৰ what are rational numbers are those which can be written in the p by q form হয়নে rational number আমি কোনবোৰ কম rational number সেইবোৰ যাক আমি p by q ফৰ্মত লিখিব পাৰো য'ত তোমাৰ p আৰু q ইন্টিজাৰ হ'ব লাগে হয়নে rational number কোনবোৰ আমি rational number বুলি কম যাক আমি p by q ফৰ্মত লিখিব পাৰো য'ত p আৰু q this p and q are integers this p and q are integers yes now our question is the 0 rational হয় নে নাই the 0 rational number হয় নে নাই 0 তুমি p by q ফৰ্মত লিখিব পাৰা নে নাই আমাক সোধা হৈছে তুমি 0 p by q ফৰ্মত লিখিব পাৰিবা নে নাই yes if you see 0 I can write as 0 by 1 হ'ল নে ই নহ'ল জানো p by q ফৰ্মত এইটো আহি গ'ল p by q ফৰ্মত হয়নে যেহেতু মই ইয়াক p by q ফৰ্মত আনিব পাৰিলো why because মই 0 0 by 1 লিখিব পাৰো হয় নাই any number if you divide by 1 gives the number itself তুমি 2 1 এ divide কৰা তুমি 2 এ পাবা any number divided by 1 gives the number itself 0 by 1 is 0 সেইবুলি আকৌ তোমাৰ 1 by 0 0 নহয় কাৰণ division by 0 is not possible division by 0 is not possible but 0 can be divided ঠিক আছে 0 can be divided so আমি কি ক'ব পাৰিম therefore yes 0 is a rational number হয় 0 rational number হয় ঠিক আছে 0 rational number আমি ক'ব পাৰো ঠিক আছে so question number 1 we have done solved ঠিক আছে এই p by q ফৰ্মত আৰু এটা কন্ডিশন আছিলে যে তোমাৰ এই q টো ডিনমিনেটৰ টো 0 হ'ব নোৱাৰে এইটো নেসেসারি কন্ডিশন this is necessary condition ঠিক আছে ই 0 হ'ব হয় ই 0 হ'ব নোৱাৰে done let's do the next question next question কি দিয়া হৈছে find 6 rational numbers between 3 and 4 এতিয়া ইয়াক ওলোৱা খুব ইজি টেকনিক আছে তোমালোকে হয়তো স্কুলত কিবা বেলেগ শিকিব পাৰা I will give a very rather straightforward approach হয়নে ইয়াতে 3 আছে ইয়াতে 4 আছে এতিয়া 3 আৰু 4 ৰ মাজত এইকেইটা নাই জানো এই 3.1 3.2 3.3 3.4 3.5 আৰু 3.6 এইবোৰতো 3 আৰু 4 ৰ মাজতে আছে নহয় জানো 3 আৰু 4 ৰ মাজত এইবোৰতো আছে ডেচিমেলত আছে আমাক ৰেচনেল নাম্বাৰহে লাগে হয়নে 3.1 ক মই কি লিখিব পাৰো 3.1 ক মই 31/10 লিখিব পাৰো 3.2 ক মই 32/10 লিখিব পাৰো
3.3 মই 33/10 লিখিব পাৰো 3.4 মই 34/10 লিখিব পাৰো আৰু 3.5 ক 35/10 আৰু 3.6 36/10 হয়নে এতিয়া প্ৰত্যেকটো p by q ফৰ্ম নহ'ল নে u p by q form u p by q form u p by q form u হয় হয়নে so these are the six rational numbers between 3 and 4 right so সেই হিচাপে question number 2 আমাৰ হৈ গ'ল আমাক rational number ওলাব দিছে আমি খুব সহজে তাক ওলাই ললো ওলাই ললো আশা কৰিছো এইখিনিলৈকে বুজি আছা আশা কৰিছো যে তোমালোকে এইখিনিলৈকে বুজি পাই আছা ঠিক আছে কিবা ডাউট থাকিলে তোমালোকে পিছত ভিডিঅ'টোত কমেন্ট কৰি দিবা ঠিক আছে if you are not able to understand পিছত তোমালোকে ভিডিঅ'টোত কমেন্ট কৰি দিবা মই ভিডিঅ'ৰ কমেন্টখিনি চাম আৰু পিছত মই ডিছকাছ কৰিম ঠিক আছে ইয়াৰ পিছত আমি question number 3 যাওঁ question number 3 কি দিয়া হৈছে question number 3 দিয়া হৈছে যে 3/5 আৰু 4/5 ৰ মাজত rational number ওলাব দিছে তোমাক কৈছে 3/5 আৰু 4/5 ৰ মাজত কেইটা rational number লাগে আমাক লাগে 5টা rational number এতিয়া তোমাৰ 3/5 4/5 ডিনমিনেটৰটো সেম হয় হয়নে তো ইহঁতৰ মাজত তুমি rational number কেনেকৈ ওলাবা 3 পিছতে 4 তো 3/5 আৰু 4/5 ইমিডিয়েটলি মাজত একোৱে নাই হয়নে তো আমি কি কৰিম আমি আগতে ইহঁতৰ ৰেঞ্জটো বঢ়াই দিম ৰেঞ্জ কেনেকৈ বঢ়োৱা যায় এক্সপান্ড কৰিম 3/4 নাম্বাৰটোক এক্সপান্ড কৰিম 3/4 নাম্বাৰটো কেনেকৈ এক্সপান্ড কৰিম মাল্টিপ্লাই কৰিব লাগিব ডাঙৰ নাম্বাৰ দি মাল্টিপ্লাই কৰিব লাগিব মানে 3/5 ক মই যদি ডিনমিনেটৰ আৰু নিউমাৰেটৰ 10 দি মাল্টিপ্লাই কৰোঁ মই কি পাম I will get 30/50 similarly 4/5 if I multiply by 10 I will get 40/50 হয় না কি কৰিলো জাস্ট নাম্বাৰ কেইটা এক্সপান্ড কৰি দিলো 10 দি মাল্টিপ্লাই কৰি দিয়াৰ লগে লগে মানে মই 3/5 ৰ 10 গুণ লৈছো 3/5 ৰ 10 গুণ 30/50 4/5 ৰ 10x 10 times is 40/50 now you see ইহঁতৰ মাজত I have 31/50 I have 32/50 I have 33/50 I have 34/50 and I have 35/50 so this automatically becomes the 5 rational numbers this automatically becomes the 5 rational numbers between 3/5 and 4/5 right this automatically becomes the rational numbers between 3/5 and 4/5 done হৈ গ'ল আমাক 5টা rational number ওলাব দিছিলে 3/5 আৰু 4/5 ৰ মাজত আৰু আমি ওলাই দিলো question number 3 is done right question number 3 is done hope it is clear till now if you have any doubts please do say it in the comment কিবা যদি তোমালোকৰ সুধিব লগা আছে please say it in the comment please say it in the comment okay moving on আমি এতিয়া ইয়াৰ পিছৰ প্ৰশ্নটোলৈ যাওঁ ঠিক আছে what is the next question the next question আমাক ৰিজনিং সুধিছে true or false সুধিছে but আমাক ৰিজন দিব কৈছে ঠিক আছে আমাক true or false সুধিছে but ৰিজন কৈছে তো ঠিক আছে এটা এটাকে কৰি যাওঁ আমি কি সুধিছে every natural number is a whole number every natural number whole number হয়নে নাই সুধিছে আমাক ঠিক আছে let's see try for 2 minutes try for 2 minutes try for 2 minutes so what is happening here তোমাক কোৱা হৈছে যে every natural number whole number হয়নে নাই প্ৰত্যেকটো natural number whole number হয়নে নাই তোমাক সোধা হৈছে হয়নে এটা চোৱা I will make a universe now এটা চোৱা এইটো যদি natural number 1 ৰ পৰা আৰম্ভ হয় নাই
natural number আৰম্ভ হয় 1 ৰ পৰা 1 2 3 4 5 6 এনে গৈ থাকে whole number ক'ৰ পৰা আৰম্ভ হয় 0 ৰ পৰা so natural numbers তকে whole numbers ৰ তুমি যদি মানি লোৱা natural numbers খিনি এটা যদি box বুলি ধৰি লোৱা মই গোটেইখিনি ইয়াতে আছে বুলি ধৰি লৈছো but whole numbers ত এটা extra আছে 0 টো extra আছে সেই whole number ৰ বাকচটো natural number কে ডাঙৰ হয়নে subsequently তুমি যেতিয়া ইন্টিজাৰলৈ যোৱা আমি যেতিয়া ন্যাচুৰেল নাম্বাৰ হোল নাম্বাৰ কথা পাতো আমি এখন পজিটিভ নাম্বাৰছ খিনিহে কথা পাতিছো ন্যাচুৰেল নাম্বাৰ যেতিয়া কওঁ 1 2 3 4 5 গৈ থাকিব হোল নাম্বাৰ যেতিয়া কওঁ 0 1 2 3 4 গৈ থাকিব বাট নেগেটিভ খিনি আমি ধৰাই নাই নেগেটিভ খিনি ক'ত ধৰা হয় নেগেটিভ খিনি ইন্টিজাৰ্ছত ধৰা হয় নেগেটিভ খিনি ইন্টিজাৰ্ছত ধৰা হয় হয়নে this is your set of integers let me change the color ঠিক আছে ইয়াতে আহিব তোমাৰ integers ঠিক আছে this is your integers কেলে natural numbers তকে ডাঙৰ whole numbers তকে ডাঙৰ integers তকে ডাঙৰ আছে integers তকে ডাঙৰ থাকে তোমাৰ rational number rational আৰু irrational number integers তকে ডাঙৰ থাকে rational আৰু irrational number হয়নে মই বেলেগ কালাৰ লিখি দিছো ৰবা okay so this is natural this is whole হয়নে কি পাই আছো আমি এতিয়ালৈকে natural number কে ডাঙৰ whole number কে ডাঙৰ integer কে ডাঙৰ rational আৰু irrational but মনত ৰাখিবা এই গোটেইখিনি বস্তু কিন্তু real numbers ৰ ভিতৰতে আহে এই গোটেইখিনি বস্তু কিন্তু real numbers ৰ ভিতৰতে আহে ঠিক আছে তো সেই হিচাপে তুমি যদি এইটো ডাইৰেকশ্যনত যোৱা তেনেহলে everything is true meaning if you are asked a question in this direction is every natural number a whole number it's true 1 is a natural number 1 is also a whole number 1 is a natural number 1 is also an integer 1 is a natural number 1 is also a rational number why because 1 equals to 1 by 1 1 is a natural number it is obviously a real number ঠিক আছে এইটো ডাইৰেকশ্যনত খুদিলে সঁচা বা তোমাক যদি উল্টা ডাইৰেকশ্যনত খুদে সেইটো হয় false this is true this is false এনেকে খুদিলে সঁচা এনেকে খুদিলে ঠিক আছে you can remember it like this ঠিক আছে আমাক কি সোধা হৈছে প্ৰত্যেকটো ন্যাচুৰেল নাম্বাৰ হোল নাম্বাৰ হয়নে নাই কোনটো ডাইৰেকশ্যনত গৈ আছো I am going in this direction every natural number is a whole number which is true why reason you can give is since 1 is a natural number which is also a whole number 1 তোমাৰ natural number হয় আৰু 1 তোমাৰ whole number হয় হৈ গল next every integer is a whole number কোনটো ডাইৰেকশ্যনত গৈ আছা every integer is a whole number উল্টা পিনে আহি আছা উল্টা পিনে আহিলে সঁচা নহয় যদি every whole number is a integer কলে হয় মই এইটো ডাইৰেকশ্যনত গৈ আছো তোমাক কি কোৱা হৈছে every integer is a whole number in this direction whether to decide whether it is true or false directly you can decide from this graph or from this diagram তাৰ ৰিজনিংটো অলপ ভাবিব লাগিব বাট ট্ৰু হয় না ফলছ হয় তুমি ইয়াৰ পৰাই গম পাই যাবা আমাক এটা কি কোৱা হৈছে every integer is a whole number আমি এনেকে আহি আছো in this direction which is false হয় নে which is false reasoning ধৰা your minus 2 is an integer integer হয় but minus 2 whole number to নহয় but minus 2 is not a whole number right let us go to number 3 কি হতা হৈছে every rational number is a whole number কোনটো ডাইৰেকশ্যন আহি আছে rational number is a whole number উল্টা পিনে আহি আছে হয় নে
অপজিট ডাইৰেকশ্যনত আহি আছে তললৈ নামি আহি আছে ওপৰলৈ গ'লেহে সঁচা হয়নে if you go in this direction it is true but every rational number is a whole number তুমি উল্টা ডাইৰেকশ্যনত আহিছা so first of all it will be false only it will be false reasoning যেতিয়া তোমাক reason দিব লাগে তুমি you just give an example হয়নে যেনেকে your 3/5 3/5 is a rational number 3/5 is a rational number but 3/5 is not a whole number 3/5 is not a whole number right this is the reasoning this is the reason right অলপ চোৱা কিবা বুজি নাপালে সোধা 20 seconds time waiting then I move on okay moving on now moving on next question ত যাওঁ আমি কি সোধা হৈছে question number 4 question number 5 sorry আমাক কি সোধা হৈছে MCQ question হয় হয়নে কি কৈছে natural number কথা সোধা হৈছে so let's see simply you can এইটো diagram as a reference তুমি থৈ দিব পাৰা this you can keep as a reference natural whole integer rational আৰু ইয়াতে একদম ওপৰত থাকিব real হয়নে এইটো ডাইৰেকশ্যনত যদি যোৱা হয় তেনেহ'লে it is true আৰু এইটো ডাইৰেকশ্যনত যদি সোধা হয় তেনেহ'লে it is false ঠিক আছে now let us see আমি পাৰো না নাই চাওঁ কি সোধা হৈছে every natural number is a whole number কোনটো ডাইৰেকশ্যনত গৈ আছো this direction so it is true every natural number is a whole number correct every natural number is an integer ইয়ালৈ গৈছো also correct every natural number is a rational number also correct every natural number is a real number which is also correct কাৰণ বাৰে বাৰে আমি ওপৰলৈ গৈ আছো এইটো ডাইৰেকশ্যনত গৈ আছো না হয়নে তো সেইকাৰণে এইটো সঁচা যদি এক্সাম্পল দিয়া যায় if I give you a simple example কি হ'ব ধৰি লোৱা তুমি 3 হয়নে 3 তোমাৰ whole number হয় 3 তোমাৰ integer হয় 3 তোমাৰ rational হয় কেলে কাৰণ 3 মই লিখিব পাৰো 3/1 বুলি আৰু 3 real number তো হয় গোটেইখিনি real number আণ্ডাৰতে আহে হয়নে তো সেই হিচাপে তোমাৰ 1 2 3 4 গোটেইকেইটাই কাৰেক্ট এতিয়া তুমি অপশ্যন কিন্তু চুজ কৰিব লাগে এইকেইটাৰ ভিতৰত নহয় হয়নে মাল্টিপল চইচ কুৱেশ্যন হয় বাট অপশ্যন দিয়া আছে হয়নে so that you have to be careful you have to select between A B C D কাৰণ তোমালোকৰ যেতিয়া OMR sheet দিয়া থাকিব OMR sheetত এনেকৈহে থাকিব OMR sheetত তোমালোকৰ অপশ্যনবোৰ A B C D বুলিয়ে থাকিব 1 2 3 4 বুলি কেতিয়াও নাথাকে ঠিক আছে so আমি এতিয়া A B C D বিলাক select কৰিব লাগে 8 কে দিয়া আছে অকণ only 1 correct নহয় it only 1 2 correct নহয় it only 1 2 3 are correct নহয় no and D all are correct হয় গোটেইকেইটাইতো কাৰেক্ট হয় আমাৰ চাৰিটা অপশ্যনে কাৰেক্ট হয় suppose with that logic option D is correct so সেইটাই তোমালোকে পৰীক্ষা যেতিয়া OMR sheet পাবা এই গোটেইটো ভালকে সাৰ্কেল কৰিব লাগিব একদম কমপ্লিটলি সাৰ্কেল কৰিব লাগিব একো যাতে গ্যাপিং নাথাকে no gapping ঠিক আছে so option D is our correct answer ঠিক আছে বুজিলো আমি এইখিনিলৈকে I hope it is clear next last question আকৌ তুমি জাস্ট ডায়াগ্ৰামটো বনাই থব পাৰা natural whole integer rational আৰে দিব পাৰা তো real দিব পাৰা হয়নে কি সোধা হৈছে every rational number is a natural number মই উল্টা ডাইৰেকশ্যনত আহিছো নহয় every natural number is a whole number এইটো ডাইৰেকশ্যনত আহিছো নহব every rational number is a integer
can't happen. I am coming in this direction. In this direction, this is false. এনেকে আহিলে false. ওপৰলৈ গ'লে true. Every rational number is a real number. কেনেকৈ গৈছো? এইটো direction গৈছো. So that is why this is true. That is why this is true. হয়নে? So সেই হিচাপে তোমাৰ every rational number is a real number is হয়নে? কাৰণ rational number real number আন্দাৰতে আহে। তোমাক যদি যোনটো তোমাক নাম্বাৰ দিয়া হৈছে তাতকে ডাঙৰ যদি তুমি দেখিছা, তাতকে ডাঙৰ নাম্বাৰ চিষ্টেম যদি তোমাক দিয়া হৈছে তেনেহ'লে সেইটোৱে সঁচা হ'ব। ইয়াতে কেলে মই কেলে কৈ আছো এইটো ডাইৰেকশ্যন সঁচা বুলি, কাৰণ নেচাৰেল নাম্বাৰছতকে যোনটো ডাঙৰ নাম্বাৰ চিষ্টেম আছে সেইটোৱে হ'ল হোল নাম্বাৰ। হোল নাম্বাৰছতকে যোনটো ডাঙৰ নাম্বাৰ চিষ্টেম আছে সেইটো হ'ল ইণ্টিজাৰ। ইণ্টিজাৰছতকে ডাঙৰ যোনটো নাম্বাৰ চিষ্টেম সেইটোৱে হ'ল ৰেচনেল নাম্বাৰ। সেইকাৰণে এইটো ডাইৰেকশ্যনত সঁচা, এইটো ডাইৰেকশ্যনত ফলছ। ঠিক আছে, এইটো ডাইৰেকশ্যনত ফলছ। So with this exercise 1.1 is done. Now we are going to go to exercise 1.2. ঠিক আছে, কি দিয়া হৈছে? Again we are starting with true and false. Let's check. Okay, so এতিয়া আমি irrational numbers or concept আহিছো। The irrational numbers will be explained in your class 9 from the standpoint, from the perspective of decimal expansion. ঠিক আছে, তোমার যদি rational number are those numbers which can be expressed in the p by q form. তোমার যদি rational numbers are those which can be expressed in the p by q format express কৰিব পাৰা, তেনেহলে irrational number কোনবোৰ হ'ব? irrational number কোনবোৰ হ'ব? যোনবোৰ তুমি p by q format express কৰিব নোৱাৰা। The first definition is this, হয় না? By the time we go to exercise 1.3 তেতিয়া আমি এটা নতুন ডেফিনেশ্যন পাম, য'ত আমি ডেচিমেল এক্সপানশ্যনৰ পৰা standpoint পৰা বস্তুখিনি বুজিব ট্ৰাই কৰিম। ঠিক আছে, বৰ্তমান ইজ চিম্পল। ৰেচনেল নাম্বাৰ সেইবোৰ যাক তুমি p by q ফৰ্মত এক্সপ্ৰেছ কৰিব পাৰা, ইৰেচনেল নাম্বাৰ সেইবোৰ যাক তুমি p by q ফৰ্মত এক্সপ্ৰেছ কৰিব নোৱাৰা। ঠিক আছে, so let us try. So first thing, এইটো তোমাৰ natural number, whole number, integer, then you have rational, then you have real. Rational or irrational number আছে, within rational I have irrational also. ঠিক আছে, তোমার কোনটো ডাইরেকশনত তোমাক সোধা হৈছে? Every irrational number is a real number. You are going in which direction? You are going in this direction. আর এইটো ডাইরেকশনত গলে কি হয়? True হয়, right? In this direction this is true. So number one is true, because your box of real numbers, that real number system is bigger than your irrational number system, right? যেনেকে তোমাৰ pi is irrational, but pi is also তোমাৰ real number হয়। Why? Because your number system real is bigger than your irrational number system. ঠিক আছে, and whenever you get a number system bigger than itself, bigger than the given number system, that will always be true. ঠিক আছে, that will always be true. Let's say number 2 কি দিয়া হৈছে? We are given that every point on a number line is of the form of square root of m. It is what? Whenever you are given a number line, on the number line there is a designated place for every point. There is a designated point for every number on the number line. But number line of প্ৰত্যেকটো নম্বৰৰ কাৰণে এটা জেগা আছে। ঠিক আছে, হয়নে? তো সেই হিচাপে বাট তোমাক ইয়াতে কোৱা হৈছে যে নাম্বাৰ লাইনত যোনকেইটা নম্বৰ থাকিব, গোটেইকেইটা স্কুৱেৰ ৰুট অফ এমৰ ফৰ্মতে থাকিব লাগিব, আৰু এম নেচাৰেল নম্বৰ হ'ব লাগিব। That is not exactly true. It is false. I'll give a simple example. মই যদি m যদি 1/4 লওঁ, তেনেহলে if I consider m equals to 1/4, then square root of m equals to square root of 1/4, and square root of 1/4 is 1/2, আর 1/2 কি হয়? 1/2 হল তোমার 0.5, হয় না?
এইটো যদি তোমাৰ 0 আছে ইয়াতে যদি 1 আছে এইটো হৈ গ'ল 0.5 হয় হয় নাই বাট মই যে m 1/4 লৈছো কোৱেশ্চনৰ মতে m টো নেচাৰেল নম্বৰ হ'ব লাগে বাট 1/4 টো নেচাৰেল নম্বৰ নহয় হয় নাই m নেচাৰেল নম্বৰ নহয় তথাপিও মই তাৰ নম্বৰ লাইনত তাক মই ড্ৰ কৰিব পাৰিছো ইয়াৰ হিচাপতো হ'বই নালাগিছিলে হয় নাই দ্যাট ইজ why it is false যে প্ৰত্যেকটো পইণ্ট নাম্বাৰ লাইনত স্কয়াৰ ৰুট অফ m ৰ ফৰ্মতে থাকিব লাগে আৰু m যে নেচাৰেল নম্বৰ হ'ব লাগে সেইটোৰ কোনো ফিক্সড নহয় it is not fixed ঠিক আছে that is why it is false why since m equals to 1/4 is not a natural number ঠিক আছে হয়নে তো সেইকাৰণে গোটেইকেইটা পইণ্ট নাম্বাৰ লাইনত স্কয়াৰ ৰুট অফ m ৰ ফৰ্মতে থাকিব লাগে there is no rule like that ঠিক আছে question number 2 is false okay 3 কি দিয়া আছে every real number is an irrational number আমি যে ইয়াক ট্ৰু বুলি মানিয়ে লৈছিলো আমি যে ইয়াক ট্ৰু বুলি কৈছোৱে ইয়াৰ উল্টাটো ফলছে হ'ব তুমি নিজে চাই লোৱা হয়নে every real number is a irrational number তুমি উল্টা ডাইৰেকশ্যনত আহিছা তোমাক real number system is the biggest number system up until now তাতকে সৰু number system যদি তোমাক সঁচা নে মিছা সোধে that is always going to be false হয়নে that is always going to be false so this is false reason কি দিবা reason you give 2 is a real number but 2 is not irrational what you will give the reason this is false reason you give 2 is real but 2 is not irrational as because 2 I can write as 2/1 meaning 2 is rational why not 2 is rational so this is false ঠিক আছে so question number 1 or with justification we have done কৰিলো আমি follow কৰিলো বেছি বন্ধ কৰিম লাইট বন্ধ কৰিলে বেলেগ পিনে লাইট দিব লাগিব তেতিয়াহে হ'ব question number 2 কি দিয়া হৈছে are square root of all positive integers irrational সব পজিটিভ ইন্টিজাৰৰ স্কয়াৰ ৰুট ইৰেশনাল হয় নেকি সুধিছে হয়নে অনলি স্কয়াৰ ৰুটৰ ভিতৰত যদি অকন প্ৰাইম নাম্বাৰ থাকে স্কয়াৰ ৰুটৰ ভিতৰত যদি প্ৰাইম নাম্বাৰ থাকে অকন হিহঁতহে ইৰেশনাল হয় only those numbers are irrational other than that all are rational so in this logic square root of 2 square root of 3 square root of 5 square root of 7 this can go on right all of these are irrational and this you will get in class 10 and we will be proving these things in class 10 ঠিক আছে but প্ৰত্যেকটো নাম্বাৰ স্কয়াৰ ৰুটৰ ভিতৰত থাকিলে ইৰেশনাল হৈ নাযায় অকন স্কয়াৰ ৰুটৰ ভিতৰত যদি প্ৰাইম নাম্বাৰহে যদি থাকে তেতিয়াহে ইৰেশনাল হ'ব other than that they are not irrational হয়নে এক্সাম্পল সুধিছে এক্সাম্পল কি হ'ব এক্সাম্পল হ'ল তুমি যদি স্কয়াৰ ৰুট অফ 4 লোৱা square root of 4 is 2 and 2 is nothing but 2/1 হয় নে এইটো আহি গ'ল p/q ফৰ্মত ই p/q ফৰ্মত আহি যোৱাৰ লগে লগে ই ৰেশনাল হ'ল নে নাই এইটো ৰেশনাল হৈ গ'ল হয় নে সিমিলাৰলি তুমি root over 25 লোৱা ই হৈ যাব 5 আৰু 5 is nothing but 5/1 you take root over 36 is nothing but 6 and 6 is nothing but 6/1 all of these are rational এই গোটেইবোৰ rational হয় নে so প্ৰত্যেকটো নাম্বাৰ স্কয়াৰ ৰুটৰ ফৰ্মত থাকিলে ইৰেশনাল নহয় কোনবোৰ হয় only these particular numbers যদি স্কয়াৰ ৰুটৰ ভিতৰত যদি প্ৰাইম নাম্বাৰ থাকে তেতিয়াহে হি ইৰেশনাল হয় তাৰ বাহিৰে কোনো নাম্বাৰ ইৰেশনাল নহয় okay next one represent square root of 5 on the number line আমাক নাম্বাৰ লাইনত স্কয়াৰ ৰুট অফ 5 ক ড্ৰ কৰিব দিছে এটা এইটো কৰিবৰ কাৰণে তোমালোকক কম্পাস লাগিব হয়নে
I will show you the process. মই process টো দেখাই দি আছো তোমালোকে এবাৰ ট্ৰাই কৰিবা with compass. I am only showing you the process. ঠিক আছে এটা square root of 5 square root of 5 ক draw কৰিবৰ কাৰণে আমাক লাগিব compass হয়নে but here square root of 5 we are going to draw using the Pythagoras theorem. এই যে আগতে ক্লাছ 8 বা 7 ত তোমালোকে Pythagoras theorem পঢ়িছিলা তাৰ এতিয়া ইউজ এতিয়া আহিব তাৰ ইউজটো এতিয়া আহিব হয়নে কেনেকৈ আহিব এনেকৈ আহিব চোৱা somehow square root of 5 somehow you need to find two numbers that square কৰিলে 5 আহি যায় 5 ক মই 1 plus 4 লিখিব পাৰো হয়নে and this is nothing but 1 square plus 2 square হয়নে 1 square plus 2 square এটা Pythagoras theorem কি আছিলে Pythagoras theorem আছিলে যে তোমাৰ যদি এটা right angle triangle থাকে তোমাৰ যদি right angle triangle এটা থাকে এটা যদি 90 ডিগ্ৰী আছে ই তোমাৰ base ই তোমাৰ perpendicular আৰু ই তোমাৰ hypotenuse কি পাইছিলা that the square of the hypotenuse is equal to square of the base and square of the perpendicular or I can say hypotenuse equals to square root of base square plus perpendicular square হয় নে এই একেটা কনসেপ্ট square root of 5 ক নাম্বাৰ লাইনত ড্ৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি ইউজ কৰিম ওকে what will do first thing আগতে এটা লাইন ড্ৰ কৰা then first you draw a line after that তোমালোকে এই দুটা নাম্বাৰ লোৱা হয়নে suppose this is 0 ইয়াতে তুমি 2 লোৱা here you take 2 so this becomes your base হয়নে তাৰপিছত তুমি ইয়াতে 1 লোৱা take 1 here okay perpendicularly ল'ব লাগিব দেই perpendicularly ল'ব লাগিব হয়নে after taking 1 here join the 0 with this particular point হৈ গ'ল 0 is joined now base is 90 degree হয়নে এইখিনি 2 হয় এইখিনি 1 হয় so তুমি যদি Pythagoras theorem লগোৱা এই সাইডটো কিমান হ'ব this side is nothing but 2 square plus 1 square which is root 5 only হয় নাই 2 square plus 1 square 2 square হ'ল তোমাৰ 4 1 square হ'ল তোমাৰ 1 so 4 plus 1 5 হয় নাই এটা তোমালোকে কি কৰিবা so এই hypotenuse to exactly root 5 হৈ গ'ল হয় নাই but এই বস্তুটো আমাক নাম্বাৰ লাইনত লাগে এই ডিসটেন্স টো আমাক নাম্বাৰ লাইনত লাগে so কি কৰিবা তোমালোকৰ কম্পাছৰ পইন্টেড এন্ডটো এই 0 ত লবা পেন্সিলৰ এন্ডটো এই পইন্টত লবা ধৰি লোৱা this is O this is A and say this is B কম্পাছৰ পইন্টেড অন টু O ললা পেন্সিল এন্ড টু B ললা B লৈ কেনে তুমি তোমালোকে ইয়াতে এনেকে কাট কৰি দিবা B লৈ কেনে এনেকে কাট কৰি দিবা এই নাম্বাৰ লাইনত যোনটো পইন্টত কাট কৰে that is your distance root 5 on the number line মানে এই distance টো O ৰ পৰা C লৈকে this is root 5 on the number line so which part is representing root 5 on the number line your OC is equal to root 5 on the number line number line of root 5 হৈ আছে OB equals to root 5 on the triangular যোনটো OB আছে he root 5 but আমাক number লাইনত লাগে ন হয় নাই so আমি কম্পাছৰ পৰা exact distance টো লৈ কেনে আমি যদি সেইখিনি distance লৈ কেনে number লাইনত যদি কাট কৰি দিও তেনেহলে OC becomes our square root of 5 on the number line ঠিক আছে hope it is clear but এইখিনি তুমি হাতেদি কৰিব নোৱাৰা you have to do this with compass হয়নে do this with compass and examত এনেকুৱা এটা question আহি থাকে ৰিপিট কৰি থাকে ঠিক আছে হয়তো তোমালোকৰ ফাইনেল এক্সামত বা ফাৰ্ষ্ট ইউনিট টেষ্ট এনুৱেল ক'বাত এনেকুৱা ধৰণৰ question এটা আহিবই হয়নে নাম্বাৰ লাইনত ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰা question এটা আহিব তোমালোকৰ বুকত স্কয়াৰ ৰুট 5 আছে হয়নে বেলেগ দি দিব পাৰে মই যদি কওঁ স্কয়াৰ ৰুট অফ 37
plot square root of 37 on the number line কি কৰিবা তুমি আলটিমেটলি প্ৰথমতে দুটা নাম্বাৰ বিচাৰিব লাগিব যাৰ স্কয়াৰ কেটা প্লাস কৰিলে তুমি 37 পাই যোৱা হয় না ইয়াতে চোৱা এটা 6 স্কয়াৰ প্লাস 1 স্কয়াৰ 37 হয় হয় না because 6 স্কয়াৰ 36 36 plus 1 37 মই যদি কওঁ স্কয়াৰ ৰুট অফ 26 তেতিয়া ইয়াতে কি হ'ব এটো হ'ব 25 plus 1 and this is nothing but 5 square plus 1 square so তোমালোকে ইয়াতে 5 ল'ব লাগিব ইয়াতে 1 ল'ব লাগিব 37 ৰ কাৰণে 6 ল'ব লাগিব 1 ল'ব লাগিব এখিনি লৈ কেনে এখিনি কাট কৰি দিব লাগিব বুজিলা হয় so this is how we can plot any number on a number line by our application of Pythagoras theorem so এখানে Pythagoras theorem was useful necessary and that is why it was taught in your previous classes next question we go there is something called a square root spiral this is a classroom activity okay this is a classroom activity question number 4 you have to do on your own কি বস্তুটো কি হয় question number 5 তে actually সোধা হৈছে okay let's see তোমাক সোধা হৈছে যে ইয়াতে in the this is again question number 4 জি আছিল এইটো square root spiral হয় this is something called a square root spiral এইটো square root spiral বুলিয়ে কয় ঠিক আছে এটা square root spiral root 5 এই ইয়াৰে ভিতৰত কোনটো ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰি আছে আমি square root spiral কনস্ট্ৰাক্ট কৰি চাও কি কৰিম আমি প্ৰথমতে অৰিজিন ললো অৰিজিন হ'ব 1 লোৱা এখিনি 1 এটা পারপেন্ডিকুলার বনোৱা এখিনি 1 যদি এখিনি 1 হয় এখিনি 1 হয় তেনে হলে তুমি যদি যেটো অৰিজিন হয় এটো ধৰা a হয় এই নহয় ধৰা এটো p1 হয় তেনে হলে তুমি যদি o আৰু ইহঁতক যদি জয়েন কৰি দিয়া suppose this is p2 তেনে হলে o p2 কিমান হ'ব this is simply going to be by application of Pythagoras theorem this is simply going to be 1 square plus 1 square which is root 2 হয় না similarly তুমি যদি আকৌ ইয়াতে 1 লোৱা 1 ইউনিট ডিসটেন্স লোৱা আকৌ যদি ইহঁতক জয়েন কৰি দিয়া কি হ'ব তেতিয়া এবাৰ তোমাৰ √2 আছে আৰু এবাৰ তোমাৰ 1 আছে এটো যদি OP3 হয় এটো যদি P3 হয় OP3 কিমান হ'ব হয় না ইয়াতে তোমাৰ √2 আছে ইয়াতে 1 আছে হয় না so this is √2 whole square plus 1 square and this is nothing but 2 plus 1 which is √3 হয় না so তোমাৰ OP3 হৈ গল √3 similarly আকৌ যদি তুমি ইয়াতে 1 লোৱা আকৌ যদি তুমি ইয়াতে 1 ইউনিট ডিসটেন্স লোৱা এবাৰ যদি জয়েন কৰি দিয়া হয় না এখিনি কিমান হল এখিনি p4 হয় না এবাৰ যদি তুমি আকৌ যদি Pythagoras theorem লগাই আৰু এবোৰ সব পারপেন্ডিকুলার all of these are perpendicular ঠিক আছে এবাৰ যদি জয়েন কৰি দিয়া কিমান হ'ব এবাৰ OP4 ওলাবৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব OP4 ওলাবৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব your square root of 3 your whole square plus 1 square হয় না this is simply 3 plus 1 which is square root of 4 হয় না so your OP4 is square root of 4 আকৌ যদি একেটা যদি প্যাটার্ন তুমি ফলো কৰি থাকা and if I join this becomes P5 হয় না see the logic 1 square root of 2 square root of 3 OP1 is 1 1 is nothing but square root of 1 only OP2 square root of 2 OP3 square root of 3 OP4 square root of 4 so here is OP5 square root of 5 হয় না এটা যদি 1 আকৌ যদি তুমি কন্টিনিউ কৰি থাকা আকৌ যদি জয়েন কৰা এটা যদি P6 হয় OP6 will be square root of 6 এনেকে যদি তুমি গৈ থাকা you keep on going every time you will get the square root of the pth value মানে মই যদি এটা OP5 মার square root of 5 রিপ্রেজেন্ট করে হয় না তো সেই কারণে অপশন সি ইজ কারেক্ট তোমাক যদি দিয়া যায় পরীক্ষাত বলে ও কোনটো পয়েন্টে √17 ক রিপ্রেজেন্ট কৰিব এটা সিম্পলি OP17 কেলে চোৱা এটা 5 এটো 5 হয় না আকৌ যদি OP3 লোৱা OP3 স্কয়ার রুট অফ 3 এটো 3 হয় না সো p আন্ডার যোনটো নাম্বার থাকে সেটোৱে স্কয়ার রুটক ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰে হয় না সেটোকে ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰে ঠিক আছে so with this we have concluded exercise 1.2 and 1.2 both ঠিক আছে তোমালোকৰ কিবা ডাউট থাকিলে কবা okay you give it in the comments we'll look into it ঠিক আছে so we have completed exercise 1.1 and 1.2 in the upcoming videos exercise 1.3 and 1.4 solve কৰা হ'ব হয় না এখিনি লগে তোমালোকৰ যদি কিবা সুধিব লগা থাকে please do ask in the video in the comments we'll look into it and further we'll discuss it ঠিক আছে
তো ইয়াৰ পিছৰ ভিডিঅ'টোত আমি 1.3 আৰু 1.4 চেপ্টাৰটো আৰু দুটা এক্সাৰচাইজ বাকী আছে সেইখিনি ডিছকাছ কৰি আমি চেপ্টাৰটো শেষ কৰিম দেন অলপ MCQ কুৱেশ্যনছ এণ্ড বাহিৰা কুৱেশ্যনছ মানে PYQ অলপ সলভ কৰি ট্ৰাই কৰিম যোনবোৰ পৰীক্ষাত আহিছে ডিষ্ট্ৰিক্ট ৱাইজ ধৰা হাফ ইয়াৰলি আৰু এনুৱেলত কোনবোৰ কুৱেশ্যন আহি থাকে কোনবোৰ ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন চেপ্টাৰ 1ৰ পৰা সেইখিনি আমি আলোচনা কৰিম ডিছকাছ কৰিম ইন দ্য আপকামিং নেক্সট ভিডিঅ' ঠিক আছে তো থেংক ইউ ফৰ ৱাচিং